Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Alhamdulillah ini dengan Ibu Sinta. Iya. Pertama-tama saya perwakilan yang berjasa hari ini. Di sini saya akan membantu Ibu untuk mengeluarkan dana. Apakah Ibu bersedia? Jika Ibu bersedia, saya akan mengeluarkan itu. Iya. Jadi dananya bisa dikeluarkan di sebelah ini ya Bu. Ibu diminum, silakan. Nanti saya akan menginstruksi Ibu. Ibu bisa tarik nafas yang dalam hitungan ketiga, hembuskan nafas dalam hitungan 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas 1, 2, 3, dibatukkan. Gimana Ibu? Ibu sudah merasakan nyaman? Jika Ibu sudah merasa nyaman, apa yang ada yang ditanyakan? Jika tidak, nanti ada dokter yang kesini untuk mengecek keadaan Ibu. Saya izin merapikan alat ya Bu.